Жеңе, келіңіздер. Жөңгінді бүгіндер майран қылып. Жолынша қыз келіндердің мардын соғылған екенсіздер. Шапар тиетін, қыр майран қылып жібермейді ме? Қандай дейсіз? Ой, айтасың, баламайсың. Ерте күні кеш қылмайын. Ұрдата бері. Жеңе, қана, қыздардың бір қылықтанған айсы күнінен ұқпасақ, бұлағын үстіне құлдырап барады. Келіңіздер. Баламай, қырқоқ болмайды, күнгөрді даяда тұрылаш. Даяқтаған дәмден. Шамдырақ бері, созылан тұлға берейінші. Қана, сүлелінің әңгіме болғаны. Жігіттер,
uçacağız Cazlı bir arada güldü çaylağa Çaşlarının kanatlanmalı şehir Bulday arada gülgün çalışkan Uğrağın kanada birin karışkan Bul bir arada gülgüne bir damcı Oturmuş kanada biz geçer Şafatiye vatkanda apa? Bayatının bayanın baylı. Başkanı koyup bana sakın burayı. Buraya. Haydi. Nasıl benim kanı kek Tavanı taşka keşidir Soğun çok etkisidir Varganında bu karga 12 cımga dolutur Boşondun oylunu koyutur Arı salgan tayturup Hayturunu çalayın Bağımsında ballanın Bağımsında ballayın Halığa gelse tayturup Balandın yüzün böreğin Arka kalsa tayturun Arsızga gitse
hacalda buradan öldüğün Oşondan bulduğum uşayımene tüyderi O koru tüydüğüna nokta Paytorumda çak nokta Başına geldi sandini Paytavene oşondu Bu karga gibi tar devi Anasın kaptan orduya Orduya bana karlıya Dene kemme varayım Hakkı demeyin yekim Denizden bakan atlayım Parmağın demeyin yekim Haybetin beni varlamın Bir o şimdi kurkular Kendisinde doşulu Hani dedim bir çarkıra Gittiğince büyüdüm Kendisinin altında Benim köyümün iyiyim Kaynanayı dendeke Kaydolumlu çalayım Bağrısına tendekeyim Bağrısına bağlayın Hazıra gelse kaydolum Paramlı yüzün görürüm Hatta kalka kaydolum Harsı saatın ne gitmey Acaba bundan öldürüm Kaydanayı dendeke Akbaka bir çıkarlayın Kaydolumlu çalayın O şimdi kullanma Aslı geldi çiğdir Gözünün bağrını gidip Harıklarla çanede Korkunçlaşma yengekin Harıklarla çanede Yine kendine kancaydı dururlar Hıyla kurulu çenedeler Harıkan ayınlanmalar Hazine yetten aldılar Harman çeviriler dolu Kalkın atmayın atlısı Kaydolun Yürüdür Kalyon çevirin geldi Sürekli burada geldi Önlerinde atlılar Hakikat ayınan Kalkındır kaydolunlar Tarihliğine rastolun Yanaklıdır Kusurduğundan korunu Özarmanında sürülür Yaşını başka gelsinler Adını gelmeniz sırlar Adamla cepte çapması Anla belli bu sırlar Hagalin divarlası Kaynanayın sırların Aytası sırların Hayvan kim olarak Saygı Osman'da Gözgörün sandı Hatta Düşmanların gözleri sandı Attakla, attakla, attakla Düşmanların gözleri sandı Attakla, attak olmuş Attak Usulundan katarım için Alayım alayım Attak Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Yine tutmadılar. Yine tutmadılar. Ete günde yumuştuk gördüler. Harmanlar. Başka zamana bırak. Başka zamana bırak. İçeri tutmadılar. İçeri bile. Tutmadılar. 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 İşte bana. Bile. Bile. İşte bile. İşte bile. İşte bile. İşte bile.
Bırakın bu. Çırak vurdular. Burası. Heykelim için. Heykelim için biz işte. Burası. Mesela kaç yaşında? Kalmazda okuldan okuyanlardı. Özünde olacaklıkları kaldırmaya bakacaksın mı? Çok yazdıram tutma. Çekişmeden gelir geçelim. Sözümüze işten gelmiş. Burası. Benden var. Dua dönün. Artayın canınız olun. Dua dönün. Ayaktım olun yasak. Gelge karanlık oldular. Gelge karanlık oldular. Ulan kolu! Çapol! Gelge karanlık oldular. Çapol! Süre verdi mi? Ve Atatürk'a! Celal. Ayaktım oldular. Gelge karanlık oldular. Cengiz biz tarafta olun. Gelge karanlık oldular. Hayratım oldular. Hayran boğaz. Totom sorup çırmazdan Umayan cayın çırmazdan Uzaktan çağırdım aydanı Gelindir sana cudozum Gelindir sana cudozum Adası gitken bir ölüm
Ашығын келгенде, ол сүйегі қанбай, жаштықтан жалындоо күндөрүн көрбөстөн кетип бара жатасың. Жазган катыңа өткөн жылы эле жооп берүүң керек эле. Ушул күнгө чейин жооп бербей келүүмө себеп турмушка чыгууга жеңил карабай, терең кара. Айлап, жылдап сынасаң да, ойлосоң да эрксен де. Экөөбүз абдан сынашып, анан турмуш куралы деген сөзүң болду. Бирок ошончодон ошонча жүрүп, тайган кечи тар жолдо бир барак кагазды колуңа кармата койгонума таарынба. Кечиргин, ашыгым. Бул каттардын орун жазылса да, ыгылдап бере албай жүрдүм. Эми аскерге кетип бара жатасың. Эр азамат эл үчүн туулат. Элге кыйын иш түшсө, эл үчүн белин буунат. Баарын сүйгөн. Элиң үчүн айрым милдетиңди аткарып кел. Аман эсен жеңиш менен кайтканыңда алдыңан гүл көтөрүп чыгарым. Ата-энең карап турса да, уялбай кучактап бетиңен өбөрүм. Азыр сага деген белегим кирсиз таза сүйүү. Ушул белегиме жүрөгүмдүн терең жеринен орун бер. Сага деген мухабатты кирсиз таза сактооңо ант кылам. Каргыш аткыр согуш канча убакыт созулаары белгисиз. Сенсиз мен көргөн күнүм кандай болот? Бирок чыдайм, күтөм, жалгыз сени күтөм. Ишен мага. Сен да мухабатка кара санап кастык кылба. Мага тике кат жазба, энең аркылуу жаз. Ал киши экөөбүздүн мухабатыбызга кара санабыз. Мен сага жазам, сен жазбай эле кой. Таарынбайм ашыгым. Баатыр өлүмдү билбейт, коркок өмүрдү билбейт. Баатыр бол, сүйгөн зеркиң кубансын. Кош, сүйгөнүм гүл аса.
И обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной. Знаю, с любовью ты безголовью прячешь платок голубой. Знаю, с любовью ты безголовью прячешь платок голубой. Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И между строчек синий платочек снова встает предо мной. И час с тобой провожает меня облик твой. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Чувствую рядом с любящим взглядом ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой. Нежные речи, девичьи плечи помним в страде боевой. Нежные речи, девичьи плечи помним в страде боевой. За них родных, желанных, любимых таких строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. За них родных, желанных, любимых таких строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Урматтуу менин күйөрмандарым, менин отчеттук концертиме келип күбө болуп турган ушул жерде жалпы коноктор сиздерге жакшы маанай тартуулаганга аракет кылабыз. Ушул улуу жеңишти бизге алып келип берген чоң ата чоң апаларыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Ар бир үйдө тынччылык болсун, ааламда тынччылык болсун. Үй бүлөбүздө апаларыбыз болсун, ар бир үйдө баланын үнү болуп турсун. Анда ушул чоң ата чоң апаларыбыз баскан жолду унутпаган негизинде кийинки дороги деген ырды кабыл алыңыздар. Холода тревоги
туман, холода, тревоги, гостевой будня. Солнце станет, ворон кружит у крыльца родного, мать сыночка ждет. И бескрайними путями, степями, полями все глядит вслед за нами родные глаза. Дороги, пылья, туман, холода, тревоги, гостевой будня. Снег и ветер, вспомним, друзья, нам дороги эти позабыть нельзя, позабыть нельзя. Ардагы таластын аты үшін Туру қаласында жашаған жандан артық көрші атам жолшыбай, қадырбақтаған енем, Иштерман енем Бүкіқан, үй туғандарым Осмон, Айылбашы Орзамат аке, Қампа Чечен Қанича, енем Сейіт, жанада жұбайым Жәмилә, аман есен тұрау. Мен күз құшағындағы чоң салғашқа киіп, аман есен салғашып шықтым. Немістердің езі қайтып тұрып қалды. Біздің қол қазір демалуда. Құдайым бұйырып, дұшмандарды жеңіп, тілеген тілегімізге жеткен жетіп көршімінші. Аман есен тұрғыла деп сілердің ұлылар саны.
собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою, зойки летние встречать. Раскудрявый, как зеленый звездой, я влюбленный, смущенный домой. Он зеленый, да он кудрявый, да раскудрявый весной. Раскудрявый, как зеленый звездой, я влюбленный, смущенный домой. Он зеленый, да он кудрявый, да раскудрявый весной. А смуглянка, молдаванка, отвечала Павлова: партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной, ждет его дорога, партизанам лес густой. Раскудрявый, как зеленый звездой, я влюбленный и смущенный домой. Он зеленый, да он кудрявый, да раскудрявый весной. Раскудрявый, как зеленый звездой, я влюбленный и смущенный домой. Он зеленый, да он кудрявый, да раскудрявый весной. А смуглянка, молдаванка, по тропинке в лес ушла. Партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной. Ждет ее дорога, партизанам лес густой. Раскудрявый, лед зеленый звездой, я влюбленный и смущенный домой. Он зеленый, да он кудрявый, да раскудрявый весной. Раскудрявый, лед зеленый звездой, я влюбленный и смущенный домой. Он зеленый, да он кудрявый, да раскудрявый весной. аттанған туған жер үшін, аттанған туған ел үшін, гүл қойып ескеріп алам ұлылар жокерлер үшін. Естелік жадыма келіп енелер ұйламағылар, ұлылар тербесменен сезімдер қинамағылар. Жан беріп қанды қармаштан қайтқан жоқ қайра батыштан. Естелік болды емалар, түбірі отты чағышқан. Естелік
Амансыңбы, құтты талам, аманчылық, келдің толғанай. Былтырғыдан тағы қары түшіпсің ғой, чачың қолдай, қолында таяқ. Өмір өтіп бара жатпайма, жеренем. Арадан дағы бір жыл өтті. Бүгін менің сыйлы күнім. Білем, келеріңді күтіп жатқан толғанай. Бұл жол сен баланы да елшіде келмек емес білем. Ола, бірақ бұл сапарда жалғыз келдім. Демек сен аға ештеңе айтқан емес екенсің бе толғанай? Жоқ, айта алмадым. Айдорма, ертең кешпей, ақыры бір күні алуғатта. Толғанай, елдің арасында оғыз бош бір ой жарым жоқ дейсің бе? Аның чыны, ертең кешпей, ақыры бір күні білетті. Арқы теркіне түшіне тұрғандай чоң ойыпта қалды өзі. Бірақ мен үшін алда ғыле чалағайын бала сияқтанады. Қорқу, балалық қылып, өткен кеткендерді тура түсін албайым. Ичі су қылалдап, аярлайым. Екі уыз сөзменен түсіндіріп бір жүш болсам, қана. Ал есі жоқ, аны қайдан білсін. Демейді теңден чалыш неме, мектепке де бармай қалып, жанымнан шықпай жүрді. Апасын тартқан күйерман. Ені, қай жерің ұрыйды? Су жесің бе? Жеті араңа берейін бе? Ені үстіңді жылылап қойын бо? Демеле тұрады. Тұрмыш барымызды бір түйінге байланыштырып, қамырдай жуылып салған тұрғай ба? Ештекесін жашырып, ештекесін қошып чалай алмаймын. Айымы балам есің, кеңсе жинағы бұл ішті арқандай түшінер. Көзім тіреп тұрғанда, ұшы бұйық парсындан ұтылсам, өлсем да арманым бұл осылен.
залда отурган жалпы апалар бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ар бирибиздин төрүбүздө апабыз адал заман болсун, апабыз биздин бактыбызга аман болсун. Сиздер үчүн апалар кабыл алып коюңуз кийинки чыгарма. Günü güzel
yapılmadığında senin hayratın ışığınca olsun. Şöyle yüreğini düzdüğünde bana bir ay kalan soğuk kalan. Bir üç yaş olmayan özüm kanki koşuşup bekliyor. Kanki gözümün gözüm kıydı. Baba. Düşün. Senin bu soruma giyin tarafçı ol biri. Amenna karım. Soğuşluk pisliğe alman çoktur. Bul göpçülüktün başına gelgen kıyın iş. Bağırdık adam balasının başına parkla vurgan. Zulüm güç. Biz annemin bir hoşuma koyalmayız. Hani üçün cemli, hani üçün kantor, hani çok kılıp, kıyrat tuğla millet diyor. Hani sevgilizliğin, adam demek akıl suçu. Ben soğuşta cürüberdik o söylediğimde, hiç kaçan senin çoğunu. Ben özümde en düzgünü koy, en mirasını işke, muharrim dikkat yerden tümü. Zamanın uşudaki, Allah'ına tamla tanıdık olup okuduğun uğrunda Kur'an harmak çoğuken bol. Bu benim ayrımın hesabı. Arkasından duyarını alan çok deme. Bundan arı dünyada soğuş bol olsa camıdan doğruyan balağını ağlakandı. Hoş olmayın. Koyuca tem kızlardan çoğu dırağın gösteriyor. Hoş olmayın. Kalağına ölçüp kan egin. Hoş olmayın. Muharribin ballarına birinci ötken adam varsı. Hoş olmayın. Hoş olun bağırın ne? Ben de bilip çürgün apa. Düşün. Buncadan ölüm böyle ölmez. Buncadan can geçti bilemez. Bir saatten giyinmen ve kendi taşıdan işe varıp hayranlıktayım. Düşmanın tavuğu üzerine varıp anı kıyratı sözümle çok var. Mekken üçün, el üçün, dünyanın vardı, yaşlılıklar üçün apa. Hiç kim ilavasın. İlava apa. Mında ölüm üçün için ilavasın. Hoş. Hoş. Bu böyle kolay yapma. Senin bu böyle oğlum. Aysan hepsi var oğlum. Bro, benim 1943 çocuğum. Кийинки чыгарманын автору менин атам. Көптөгөн оондордун ээси композитор Алымбек Коробаев атанды. Атам бул дүйнөдө жок болсо дагы атамдын элесине арнап атамдын болбосун, согуш болбосун деген чарасын аткарып коюм.
Жаштығын жайсыз солосын Жаштыққа өзін қызарта Жаңалғыш соғыш болмасын Жаштыққа өзін қызарта Жаңалғыш соғыш ай болмасын
мама, всегда буду я. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над крутой. На границе тучи ходят хмуро, край суровых тишину объял. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. У высоких берегов Амура часовые родины стоят. Когда летом на рассвете заглянул в соседний леса, там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудырявый лед зеленый с весной, я влюбленный и смущенный головой. Лед зеленый, как лед кудрявый, бьется в тесной кучурке огонь, на полях слова, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали пустыни белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Темная ночь, только пули свистят по стене, только ветер гудит города, тускло звезды мерцают. Темную ночь, ты, любимая, знаю, не снишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Мы друзья перелетные птицы, только вы нам одним не хороши. На земле не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки
капитуляции германских вооруженных сил. Да здравствует победоносная Красная Армия и военно-морской флот! Потушен траем уголек, были весны, обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, года нам пропал. Это праздник, соединяю войска. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком пробежаться по росе. Пол Европы прошагали пол земли, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы, года нам пропал. Это праздник, соединяют войска. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Alanda hırsızlık olsun, hiç kaçan soğuş olmasın. Ünlülerin muratları, hırgıttın, ormanlar murat hiç kaçan olmasın. Alanda hırsızlık olsun.